Adoŋmaa fɛɛ, Adoŋmaa kpaa yi ni atswa. Adoŋmaa kpaa bɛlɛ. Mikɛ amɛ kpɛ ya Ablekuma. Shi amɛkɛɛ amɛjɛ Ayawaso. Afi ajo mpia. Etere mli tsu kane kɛ nyɛ amɛhiɛ shwane mlemle. Fɛɛ ŋgbɛ ku mi ni hejɔ. Mibi amɛ akɛ nɛgbɛ amɛyaa. Amɛkɛɛ amɛmiiba Ga. Amɛkɛ ŋmɛnɛ bawo shikpɔŋ. Nɔ ana shwie nɔ. Shi ajɔ ni mlɛ akwɛ. Mina hewɔ miishɛɛ. Mibi akɛ mɛni afeɔ. Amɛkɛɛ nɛkɛ bei amli lɛ, shijɔɔ ni afeɔ dioo. Ejeee bei amli ni taflatsɛ, ashi tɛklɛ, aflaŋaa yɛ maŋ jara nɔ. Ni toi, gbɛi kɛ wɔ fɛɛ, anɛ ko, awie. Ajɛ wɔtsɔ. Wɔfee ni efee fɛo. Afi anɔ mia. Onyɛmi yɛ kɛba. Ni ŋmɛnɛ wɔbli shi. Okpa yɛ Hɔmɔwɔ. Awo. Eŋmɛ ŋshirɛ nu. Ni afɔ gba kɛ nyɛ dabi ahe. Ekwɛ nyɛ dioo de kɛ nabi. Awo etee faa sɛɛ. Esɛɛ tsɛ tsɔ. Etsɛ ŋmɛŋmɛ asɛɛ. Okɛ tsɛmɛi bɛ ko kɛɛmɔ. Okɛ tsɛmɛi bɛ ko kɛɛmɔ. Shi akɛ kusum gbo hewɔ. Wɔba. Wɔbagba kɔŋ. Nɔ ni wɔna nɛɛ, wɔkane akpo dɔŋŋ. Atsɛ kwa yɛ mɔ nɛɛ, mikɛɛ, Adoŋmaa kpaa yi ni atswa. Adoŋmaa kpaa bɛlɛ. Nii Kwade Ntreh yiradɔŋŋ. Ena shɛ wa. Kɛ ewie pɛ, bɛ naagbee. Jwɛŋmɔ fɛɛ kome dɛŋ akɛ. Ejaakɛ lɛ ji yitso. Ga fɛɛ tsɛ, the king, Tackie Teiko Tsuru. Amen. Maŋtsɛmɛi, manyɛmɛi, wulɔmɛi, wɔya wɔyei, asafoiatsɛmɛi, asafoianyɛmɛi, asafoiatsɛmɛi. Mɛi ni jɛ amralo lɛ, mɛi fɛɛ, wɔkɛɛ manye. Wɔkɛɛ afi ni aya nɛɛ, eba nina wɔ fɛɛ. Esa afi benɛ ni wɔto Ga gbɛjianɔ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ kɛ egbɛ nɔ. Nɔ ni mibiɔ, ŋmɛnɛ ji, akɛ kpoo kɛ dioo. Ni wɔla gbɛ mli nɛɛ, bɔ mɔdɛŋ ni oye nɛkɛ mla nɛɛ nɔ. Osumɔɔ ni abakɛɛ ashɛ, shɛyi kɛ trala. No hewɔ lɛ, kɛ wɔnine shɔɔ nɔ, eyafee sane kpakpa. Wɔbaada nyɛ fɛɛ nyɛ shi. Gamɛi, nyɛhaa ni wɔfea ekome. Ni wɔkɛtswa maŋ nɛɛ kɛma shi. Wɔbii nɛɛ miikwɛ wɔ ee. Amɛ wɔsɛɛ ko ahia wɔ. Kpa nyɛ fai, kpa nyɛ fai nɔ ko afee mɔ ko. Ehaa ni wɔsumɔ wɔhe. Kɛ omanye aba. Yeah. Bless you. Bless you. Oyiwaladɔŋŋ. Ladies and gentlemen, that, ejaakɛ mɔ ni bɔ ehe mɔdɛŋ, esa nyanyara. Ni mɔ ni bɔ ehe mɔdɛŋ fe nine, esa jwɛŋmɔ. No hewɔ, efee wɔ mlifilimɔ, ni efee mi miishɛɛ akɛ shi yɛ nɔ krɛdɛɛ ni Ga Maŋtsɛ ebinuu nyɛ efee kɛwo ehiɛ nyam kɛ Ga fɛɛ hiɛ nyam. Ekɛɛ ekwɛŋ ni ebaaho kɔkɔɔkɔ. Esa akɛ shi ebaajwere lɛ yɛ maŋ jara nɔ. Bɔ ni afee ni wɔsɛɛ ko lɛ, ebii saŋŋ lɛ hu anyɛ atsɔ nakai ŋlɛ. Ni kɛ nyɛyɔɔ nɛɛ, eyafee medical course. Medical course lɛ ni efee lɛ, beni abaagbe skul lɛ naa, ni abaaha amɛ jɔɔmɔ nii lɛ, akɛɛ Ga fɔmɔbi lɛ, lɛ ekome too, ekome, enyɔ, etɛ, ejwɛ, enumɔ, ekpaa, kpawo, kpaanyɔ, nɛɛhu, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 awards. Ni lɛ ekome too, etsɛmɔ mɛi fɛɛ aniji. Ni etsɛ lɛ akɔnɔ. Shwaa, ni ekɛbadamɔ Nii Ga. Ni wɔ, ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔbi nuu lɛ, eyɛ wɔsatia. Kɛji matsi ta, ewin the best student in anatomy, the best student in medical biochemistry, best student in psychology, best student in microbiology, best student in community medicine, best student chemical pathology, best student ear, nose and throat rotation, best student pharmacology, best student clinical, best clinical student, makɛɛ, kɛkɛ best graduating male student, best overall medical student, best graduating clinical student, best graduating pre-clinical student, best student in family medicine, prize in modular medicine with a certificate, best student in MBChB final part 2, kɛkɛ the overall best performing student yɛ University of Cape Coast. Efee mi mliflimɔ kɛji sɛi wulu lɛ akpɛlɛ mi lɛ, koni matsɛ wɔbi nuu nɛɛ, koni etsi ebɛŋkɛ sɛi wulu lɛ. Ladies and gentlemen, Nathaniel Nii Antie Cudjoe. Datrɛfonyo kpanaa, enɛ eshɛ, ebi akɛ shi, ekɛ nine baawo hiɛmɛiji akɔkɔ. Otsiami, bo ni ohiɛ, ni nyɛshɔ tsɛmɛi. Koni eje shishi yɛ hiɛmɛiji amli, ekɛ enine awo amɛ kɔkɔ, ni amɛha lɛ ayiboo. Otsiami baatsɔɔ lɛ bɔ ni afeɔ lɛ. Etsɛ nyiɛ sɛɛ, kɔmɔ ni eyɔɔ fɛo. Kɔmɔ ni eyɔɔ fɛo. the Ga tradition, when someone excels beyond measure, there is an official recognition to congratulate the exploit. So, Doctor Nathaniel Nii Antey Cudjoe is now being adorned with the Nyanya. It's been done three times. Congratulations, Nathaniel. Beautiful. Yoo. Bɛ yɛ jɛmɛ nɔŋŋ lɛ hu lɛ, ayɛ jwɛŋmɔ omanye nɔ ko ni Ga fɛɛ tsɛ eha ni atsɔ ni awo. Sɛkpe Maŋtsɛ kɛ Mankralo of the Ga State. Ofainɛ, nɔ ni anyiɛ, misumɔɔ ni makane nɔ ni aŋma yɛ nɔ shra o. Be mli ni Nii Sɛkpe etu ewo Nathaniel Nii Antey Cudjoe nɛɛ nɛ. Nɔ ni aŋma yɛ nɔ. This citation and award is given to you in recognition of your excellent achievement in receiving 16 of the 23 awards at the second session of the 55th congregation of the University of Cape Coast 2022. You are a great example of success. Your diligence and hard work have paid off, and you remain tall. Serving as a role model for your peers and the youth, we are very proud of you. You are an example of what can be achieved through hard work and dedication. We see great potential in you, and we believe you will accomplish great things. In recognition whereof, I, His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru II, Ga Maŋtsɛ and President of the Ga Traditional Council, on behalf of the entire Ga-Dangme State, is proud to present you with this special award of excellence. Congratulations. Ayekoo, nikaselɔ kpakpa. Ayekoo, Nathaniel Nii Antey Cudjoe. Congratulations. Yoo. Enɛ shɛ, bɛ, Doctor, esa ni otsi obɛŋkɛ mi. Eyɛ fɛo akɛ shi ni wɔjɔɔ bo nɛɛ, obaana hegbɛ ni bo hu okɛfɔ̃ bo yaa, ni ogbɛ nɔ ko fioo. Otsi obɛŋkɛ mi nɛɛ. Bɛ, oyitso ni ekpa biɛ eko. King Nii Teiko Tsuru II, the paramount chiefs present, all elders gathered, the MCEs present, ladies and gentlemen, all protocol observed. It's a very big privilege for me and an honor to be here this morning or afternoon, I think, to be welcomed into the presence of His Royal Majesty. I must say once again that I'm greatly privileged. First of all, I'd like to say a very big thank you to the Almighty God for this opportunity. I also want to use this opportunity to thank all those who have supported me throughout the course of this journey. I must mention my parents, my dad and mom, who are currently here, my aunties, my uncles, my siblings. I want to say a very big thank you to everyone who helped me throughout the course of the journey, my lecturers as well, and my friends and colleagues, because the academic journey in medicine, you depend on your colleagues all the time. So I want to say a very big thank you to all of them for this opportunity. Once again, I want to say a very big thank you to His Royal Majesty Nii Tackie Teiko Tsuru II for this award given me. I'm very privileged, honored, and humbled to be here this afternoon. Thank you very much. So, relax. We shall take a recognition photo with His Excellency, should I say, His Royal Majesty. Yeah, manyɛmɛi. Wɔwa wɔyiwaladɔŋŋ, manyɛmɛi, asafoiatsɛmɛi kɛ mɔ fɛɛ hu yiwaladɔŋŋ. Wɔyei kɛ ŋanɔmɛi, wulɔmɛi, asafoiatsɛmɛi, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Wɔmiida Atsɛ Ofe lɛ shi akɛ afi hee esa eba nina wɔ. Atsɛ wɔ yɛ biɛ ni akɛ wiemɔ ni Ga fɛɛ susumɔ eha wɔ, ni wɔkɛya wɔkutsei, koni wɔ hu mɛi ni wɔkɛ amɛ tsuɔ nii yɛ wɔkutsei amli lɛ, amɛnu. Wɔmiida niimɛi ashi yɛ. Nɔ ni wɔbaakpa maŋbii afai ji akɛ, ni wɔbaaba wɔkutsei amli ni wɔkɛ amɛ baawie nɛɛ, amɛbo wɔ toi. Ejaakɛ wɔ hu tsu atsu wɔ. Tsu lɛ ni atsu wɔ, jeee wɔsuɔmɔ naa akɛ wɔmiiba ni wɔkɛ mɔ ko abafee basabasa loo nɔ ko ni taflatsɛ ebɛ gbɛ nɔ. Maŋbii fɛɛ abɔ mɔdɛŋ koni wɔkɛ amɛ fɛɛ ashi kɔŋ kɛ kɔŋ, bɔ ni afee ni nɔ ni wɔbaafee ni baaha ni Ga aya nɔ, amralo lɛ gbɛfaŋ, wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ koni wɔye nɔ ni eha ni Ga ama shi, bɔ ni niimɛi kɛ naamɛi taoɔ nɛɛ. Niimɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkɛ wɔ fata he, bɔ ni afee ni kɛ wɔtee lɛ, ejeee akɛ abaakɛɛ, shi akɛ nɔ ni wɔ hu wɔbana kɛ nitsumɔ ni akɛ wɔ dɛŋ, otswa kpo ni aba. Tsɛ niimɛi, Ga onukpai fɛɛ ni na kɛ shi, wɔba fɛɛ nyɛ, fɛɛ nyɛ bo omanye. Nii ni wɔfata he kuku. Akɛ fɛɛ wɔdromɔ, fɛɛ wɔkpe yɛ biɛ. Tsɛmɛi kɛ amralo lɛ mli bii lɛ, nii ni wɔkɛɔ ji, kɛjɛ wɔ regional minister ni nyiɛ wɔ fɛɛ wɔhiɛ, wɔkɛ wɔ mama baafee wɔ mama naa. Koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, wɔ make sure akɛ shi afi nɛɛ Hɔmɔwɔ ni baaye lɛ, kɛ kusum bii lɛ, kɛtsɔ kusum fɛɛ ni abaafee kɛyashi naagbee lɛ, tsɛmɛi abaana akɛ shi wɔdu amɛsɛɛ pii. Wɔto mli nyɛmi onukpa hu yɛ, Honorable Boila yɛ. Wɔkɛ sane ni wɔbanu yɛ biɛ, wɔkɛ wɔkutsei aa, wɔ make sure shi akɛtsu nii. Shi municipal kɛ district security council sɛɛ, dromɔ naa bɔ nɔ tara. Wɔkɛ ale nɔ asafo ko aloo nɔ ko gbɛjianɔtoo ni baa kɛ esa ni ma hiɛ. Wɔ amɛ chairman lɛ kɛ chief executive lɛ, koni wɔkɛ wɔ yawo, koni nɔ fɛɛ nɔ afee toiŋjɔlɛ, kɛkɛ miishɛɛ baa wɔ fɛɛ. Ni Ga kɛ niimɛi, etsɔ. Fɛɛ nyɛ shidaa, ewa fɛɛ. The Member of Parliament for Ayawaso Central Constituency and the Greater Accra Regional Minister, Honorable Henry Quartey, has joined us. Ladies and gentlemen, the Greater Accra Regional Minister, together with the members of the Regional Security Council, the Tema Regional Commander. Wɔkusum lɛ mli lɛ, kɛji mɛi bana amɛhe kɔ amɛta klɛŋklɛŋ, dani kɔŋkpɛŋ naa, bi amɛgbɛ. Bi anɔ mi kɛha bɔ ni Hɔmɔwɔ yeli lɛ kɛ ekusumfeemɔ baaya lɛ ha. Naa Wulɔmɔ, ema nɔ mi akɛ on the Monday, the 8th of May lɛ, abaaba shi. Kɛkɛ no otsi lɛ, maŋ etee shikpɔŋ. Enaagbee lɛ kusumii fɛɛ ni sa ni afee lɛ, no hu abaafee kɛtsa sɛɛ. Abaala gbɛ mli. Kɛ maŋ tee shikpɔŋ pɛ, belɛ etsɔɔ akɛ shi akplɛɛɛ ni abaafee dede ko yɛ maŋ mli dɔŋŋ. Asafoi ni feɔ sɔlemɔ, akɛ amɛkɔklɔ mli diŋŋ. Mɛi ni kɛ loudspeakers bamamɔ agbo lɛ naa, akɛɛ daabi kɔkɔɔkɔ. Kusum naa lɛ hu lɛ, gbonyo eyaaa Ga shikpɔŋ nɔ. Ejaakɛ maŋ etee shikpɔŋ. Agbɛnɛ hu lɛ, mɛi ni feɔ amɛsɔlemɔ lɛ hu dɛŋ tsɔɔ akɛ tambourine tswaa pii lɛ, akɛ amɛwo nɔ dã. Ni wɔnaa Wulɔmɔ eba quote scriptures kɛjɛ Bible lɛ mli kɛma Ga kusumfeemɔ nɔ. Akɛ shi be ji lɛ hu akɛ shi ŋmalɛ lɛ tsɛ lɛ hu ŋmɔ nɔ akɛ eshɛɔ be ni afeɔ diŋŋ ni amɔ yɛ Nuŋtsɔ hiɛ. Wɔ nakai ji bɔ ni Ga baafee lɛ.